Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon ia pringni koborna rimchaksoa, pringoba an·ching koborrangko mingsa mingsake niangskana. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko visit ka·emna ia channel-nikon pring an·tam koborrangko knasona gita man·gen. Da·alni tarik 21 ja 11 2023, Mongolbar pring. Da·alni skanggipa kobolni gimin nigenchim ong·ode mijabatanggimin sal somoio Cherry Blossom Festival Shillongo ong·ataha. Uni gisepo dingtang dingtang singer-rang ba Negrorangba re·baaha. Unon A·chik me·chikrang ua singer baksa krakjake chrokanirangko da·alo social media-o viral ong·aniko nikna gita man·skaenga. Indaken viral ong·a baksa da·alo bang·a manderangni complain ka·anirang nikna gita man·a. Indaken A·chik me·chik ong·emna gipin jatming krakjake chrokaniara nama ong·ja inemna da·alo bang·a manderangan social media-o viral ong·gipa video-rango adita nanggrikanirangko nikna gita man·enga. Indaken koborrangko man·soani gitade me·chik saksa mija re·anggipa Blossom Festival-o Negroni giringmiting somoio uni mikkangona re·angemna chadengemna ki·sangko bini mikkango gongtingting dake chrokani gimin bang·a manderang namnikja aro ka·o nanganiko nikna gita man·angska. Indake na·simang je photo-ko screen-o nikengachim ian krakgija dakani A·chik me·chikrangna bilongen kra·cha·ani ong·ska. Indaken ja·mano singer ba Negro ua me·chiksako an·tangni ja·achi tingemna watatska. Ian mija re·anggipa Blossom Festival-o me·chik saksa Negroni mikkango ba Negroni giringmiting mikkango uni be·enrango nangchapatemna ki·sangrangko totgrikaniko nikangna gita man·angska. Minggipin kobolni gimin niangskana, minggipin kobol mija re·anggipa salo ICC Cricket World Cup India baksa Australia kal·ahachim, uni gisepon India sirikaha. Indaken koborrangko man·soani gitade Assamni mande saksa ba me·asa bilongen Indiana kusi ong·preten chakahachim aro ua an·tangni gisik ka·tong gimikko on·kangpilemna Indiana chakahachim, uni gisepon jensalo India amja, Indiani amja miting somoio ua an·tangman jagok datemna a·gilsakko wate re·angsrangaha. Indaken ia ong·a obostani gimin niatgenchim ong·ode maini giminsa ia manderan an·tangni janggitangko indake gimatna nangahako darangba agana gita man·ja. Ian Indiani ba cricket final kal·anio amjani giseposan ua jagok datemna siangsrangaha inemna koborrangko man·soskajok. Ian Assam a·doko, Assamni damsa biapo ong·a obosta. Indaken bang·a manderangan an·tangni namnikgipana chakpretani a·selo an·tangni janggitangrangko gimataha. Indaken koborrangko man·soani gitade da·alo ua amjani gisepo ba India final kal·o amjani gisepon bilongen gisikrango cha·suaha aro gisik nalbas ong·aha. Indaken gisikrang dingtangaha, indaken ua an·tangni janggitangko gimatna gita nangaha. Ua jagok datarian ua a·damon ba cricket final-nigipa a·damon an·tangni janggitangko gimataha inemna da·alo koborrangko man·soskajok. Minggipin kobolni gimin nirangskana, minggipin kobol ian mija re·anggipa sal somoio ICC Cricket World Cup final kal·anio Indiana bilongen chakgiparang India amjani gisepon an·tangni mobile phone-rangko gopretaha aro gochichiaha. Uni ja·mano nokni TV-rangkoba sa·rarangona bikongkatemna gokingcheperang galaha. Uni ja·manode ian da·alode jean pante bi·sarangchim Indiana chakpretemna mobile-rangko goprete galachim da·alode ma·apako bilongen dikdi on·enga inemna koborrangko man·soskajok. Uamang an·tangtangni mobile-ko gopretani ja·mano uamangni ka·satangming golpona gita mobile dongjani gimin ka·satangrang uamangko aditan ka·a nangaha, ja·mano ma·apako mobile ra·e on·china da·alo dabianirangko knasona gita man·angskaengjok. Indaken mande ong·e ba sakobade an·ching an·tangtangni gisikrango nalbas ong·a ba ka·o nanga. Uni gisepon ka·o nangana an·tangni sika gita dakatgenchim ong·ode bilongen an·tangna ja·mano duk skimani ong·gen. Da·alo mobile dongjani gimin ma·apanasa da·alo bilongen kosto ong·a aro ma·apako dikdu ka·aniara ma·apani tangka paisarangko inden goprete gala gitasan ong·aia. Indaken mikkangchide ia kamrangko ka·jachina beben a·songtangni amjana ka·o nangemna an·tangni bikako jakkalemna mobile-rangko, TV-rangko gopretanichi uamang na·songna tangkarangko lak lak on·atgen ine ong·ja. Na·simang tangkarangko gongsaba cha·man·jawa, na·simangni tangka paisarangsa inden bon·angskagen. Mobile-rangko brejokode, TV-rangko brejokode bate bon·pangpilgen. Indaken mikkangchide an·ching chanchiesa dakna, chanchigija bingbang dakanichin ja·mano an·tangna skosanirangko ba man·apana skosanirangko ra·baani ong·a. Nisoenggipa sakantikon mitelbea, na·simangni koborrangko chakchike knasoanina. Antamni bako an·ching aditaming koborrangni gimin knaeba ma·sirangskana man·gen. Nisoenggipa sakantinan pringnam.